Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 2 Novanm. Nou konmans avek bann gran tit. En zonm ki ti'n ganny arete an koneksyon avek alegasyon kidnapping in ganny large lo kosyon de zour apre ki ti ganny arete dan en loperasyon par lapolis e larme. En Seselwa in ganny kondannen 10 an prizon Kenya pour trafik drog eroin. Sef Egzekitif IDC in dir ki par 2020, tou zil IDC pou otosifizan dan lenerzi renouvlab e menm model prodiksyon lenerzi parey lo zil Alphonse pou mete lo lezot bann zil. E lo kote enternasyonal, eleksyon prezidansyel Madagaskar semenn prosenn i enn ki pou paret vreman sere kot dirizan pei aktyel pe fer fas kont de ansyen prezidan. Nou al lo bann detay aprezan. Sa zonm ki lapolis in arete an koneksyon avek alegasyon kidnapping in ganny large lo kosyon. In paret devan en ziz lakour mazistra pour en pti moman, de zour apre ki ti'n ganny arete dan en loperasyon fer par lapolis e larme. Sa zonm 44 an ti ariv ankour bomaten kot i ti pe al fer fas avek en sarz fer fo rapor, sirtou an koneksyon avek kidnapping e pour gaspiy letan lapolis. Sa sispe ki en gard sekirite ti ganny deteni Merkredi swar dan en loperasyon konzwent ant lapolis e larme. Sa ti vin apre ki en madanm ti raport avek lapolis ki in resevwar en mesaz lo telefonn ki dir ki son partner in ganny kidnap. Lapolis i dir ki sa mesaz i fer referans avek en group ki apel zot lekor Sendika. Sa zonm sispe i li menm li partner sa madanm e lapolis i annan soupsyon ki li menm li ki'n anvoy mesaz pour fer krwar in ganny kidnap. Sa sispe pa ni menm fer 5 minit ankour. In reste li trankil letan ziz pe lir sarz kont li. Apre in lev son lanmen anler, in dir lib, letan ziz in larg li lo en kosyon 10 000 roupi. Sa sispe pou retourn ankour ankor le 14 sa mwan. De lezot dimoun ki ti'n ganny arete dan sa menm loperasyon in osi ganny large lo kosyon, me zot, lapolis pe fer lanket lo zot pour posesyon drog. En lakour Mombasa in pas santans 10 an prizon lo en Seselwa, Clément Serge Brissol, pour trafik 10 kilogram eroin. En kominike sorti kot Biro Kont Drog in dir ki sa kondannen, Serge Bristol, i annan 51 an e i sorti dan distrik Mon Plaisir, Anse Royale. In osi ganny kondannen pour pey en lamann 80 000 dolar Ameriken. Bristol ti ganny kondannen ansanm avek en Kenyan. Dapre sa kominike, zot ti sezi sa drog an Avril 2015 e santans in pase lo Bristol ek sa Kenyan Mardi semenn pase. Pli tar par 2020, tou zil IDC pou otosifizan dan lenerzi renouvlab. Sef Egzekitif IDC, Glenny Savy, ti redonn sa langazman yer apre ki Prezidan Danny Faure ti donn son laprouvasyon ofisyel proze lenerzi renouvlab lo zil Alphonse. Avek sa proze, Alphonse i ganny 90 poursan son lenerzi atraver lenerzi soley. Msye Savy in dir ki menm model prodiksyon lenerzi pou mete lo lezot sa bann zil. Alphonse i en group zil ki konpri Saint François, Bijoutier avek Alphonse li menm. Aktivite ekonomik lo Alphonse i tourizm. Lo sa zil i annan en letablisman touristik ki konpri 22 bungalow avek senk lasanm de liks. I annan anviron 150 travayer IDC lo Alphonse e anviron 40 a 60 kliyan lotel par zour. Alphonse i sitiye 40 kilomet sidwas avek Mahé. Sistenm pano soler an konbinezon avek sistenm batri lithium ti vin operasyonnel 4 semenn pase e yer Prezidan Danny Faure ti donn son laprouvasyon ofisyel sa proze. I ti akonpannyen par Minis responsab pour Lanvironnman ek Lenerzi, Wallace Cosgrow, Minis pour Finans ki osi manm Board SIF, Maurice Loustau-Lalanne, Chairman Board IDC, Patrick Pierre-Louis, e osi Sef Egzekitif IDC, Glenny Savy. Avek sa konbinezon solar, elektrisite soler avek en pe batri pour store lenerzi pour servi aswar, nou arive en lefikasite apepre 90 poursan. Setadir apepre 90 poursan nou elektrisite lo zil i pou green energy. Tandis ki si nou ti annan zis soler li tousel, pano soler ki al direkteman lo nou grid, nou ti pou ariv apepre en 20 poursan. E si nou sey desot sa 90 poursan pour nou ariv 100 poursan, le problenm se ke sa kou batri i vin telman ser ki i pa vin vreman efikas, nou perdi lefikasite. Proze lenerzi renouvlab lo Alphonse in kout 1.5 milyon dolar In finanse e konstri an grann parti par brans lakonpannyen Telsa ki baze Sid Afrik e avek ki IDC i annan en kontra 20 an. Enzenyer proze in dir ki konman soley i leve, kouran i ganny transfer kot powerhouse, landrwa kot bann batri i ete. As soon as sunlight comes up, you get about 800 to 900 volts of DC power which start getting generated on these modules. And then slowly that starts injecting the power in on Alphonsa's electricity grid. So all the power from here feeds down through to the powerhouse and goes through then a 12 60 kilowatt inverters, which converts the DC power into the AC power, which is usable from our plugs. So we've got 720 kilowatts of inverters for the solar plant. Tou konsomater lo zil Alphonse i pey IDC pour elektrisite ki zot konsonmen e IDC an retour i pey lakonpannyen Telsa. Nou vann sa elektrisite avek lotel ki aste avek nou, epi nou servi nou menm, epi nou vann en pe avek militer pour zot stasyon radar, etsetera. E nou pe sarz zot en pri lenerzi apepre 25 sou ameriken par kilowatt, ki meyer marse ki elektrisite komersyal pe peye Mahé. E IDC, evidaman, i fer en profi osi lo sa elektrisite i pe vann. E ki ava ed nou servi sa profi pour bann lezot proze, etsetera. Minis lo SolarLand in fer resorti ki en sistenm pano soler ti ganny enstale Aldabra 7 an pase e ki dan sa lespas letan, teknolozi dan sa domenn in evolye. Son pano li menm, fotovoltaik, i bokou pli mens, nimero 1. E apre, lot keksoz, se son batri. Nou annan bann gro batri, sak batri i pez 150 kilo. Isi, ou war osi, batri, dan 7 an, teknolozi in sanze. E donk, ozordi, mon krwar, zot in depas nou. E i fer mwan anvi inov sa sitiasyon ki nou annan lo Aldabra, pour nou vin pli performan ki lo Alphonse. So, i annan bon konpetisyon antre nou de, antre SIF ek IDC dan sa bann zafer. Pour son par, Minis Cosgrow in dir ki lezot zil i kapab pran legzanp lo Alphonse an sa ki konsern lenerzi renouvlab. Sa proze i en proze vreman enteresan e en proze ki mon krwar lezot zil osi kapab pran legzanp lo la. I redwir preski dir mazorite lakantite petet karbiran ki bezwen ganny enporte pour prodwi lenerzi lo zil. E sa pour nou, pour zil li menm, pour IDC li menm, i en savings an term lakantite larzan ki zot bezwen depanse pour aste karbiran. An term lanvironnman, i ideal e i montre ki pour dir nou kapab annan, par egzanp, ecotourism lo zil, nou kapab annan bann aktivite lo zil ki pa neseserman bann aktivite ki polyan. Msye Savy i redonn langazman ki pli tar 2020, tou zil IDC pou otosifizan dan lenerzi renouvlab. Mars lannen prosenn, Farquhar avek Astove pou nou ariv menm nivo ki Alphonse. Desroches, nou pou annan nou sistenm ki Zen, Zilyet lannen prosenn, ki pou nou pli gro sistenm pour lemoman, akoz li pou apepre 2 a 2.5 megawatt elektrisite pou ganny enstale. E mon pe espere ki by lafen lannen prosenn, lafen 19, e oubyen kekfwa premye kar 20, tou zil IDC i ava ariv apepre 90 a 95% green energy. I annan rapor ki serten manm piblik i ankor pe touy bann tortidmer ki mont lo lans pour ponn. La ki lasezon ki tortidmer i ponn in rekomanse, Departman Lanvironnman ansanm avek son bann partner pe entansifye zot bann sirveyans lo bann lans, sirtou bann ki pli izole. Manm piblik pe osi ganny rapel ki tortidmer i en lespes proteze e ki en lofans pour touy zot. Laprev bann lensidan ki'n arive resaman lo lans Grand Police kot tortidmer in ganny touye. Oktob i sa mwan ki normalman tortidmer i konmans retourn lo bann lans pour vin ponn. E sa sezon i al pour anviron 6 mwan ziska ver Mars, Avril lannen answit. Dan lespas zis en mwan ki sa sezon in demare, Departman Lanvironnman in deza rikord de ka kot tortidmer in ganny touye, touzour lo lans Grand Police. E sa i en gro konsern pour nou, vi ki nou sezon fek konmanse. E nou konnen pour dir dan lepase, Grand Police i enn bann lans ki nou rankontre en bon pe problenm avek, spesifikman avek son izolasyon, ki bann dimoun i target sa lans akoz napa bokou aktivite imen lo la. Me selman nou bann zofisye konservasyon, toulezour nou prezans i la, i la lo lans, me still nou war apre ler dan lannwit ki sa bann aktivite pe ganny komet. E sa wi, i en gro konsern pour nou. La definitivman nou pe al ogmant nou prezans lo lans, e menm nou bann patrol, nou bann monitoring pe al ganny fer apre ler osi. Sa i en travay ki nou pa pe fer nou tousel, zis Minister. Nou annan bann lezot departman, bann lezot NGOs ki asiste nou, parey Departman Lapolis, NGOs parey MCSS, menm SFA, ler i asiste nou. E sa nou pe fer konzwentman pour nou kapab menm anpese oubyen redwir en pe sa bann ka poaching ki nou pe gannyen lo lans. Ler nou koz tortidmer, sa i enkli toulede sa ki apel tortidmer e osi kare. Toulede i ganny proteze anba Lalwa Sesel, vi ki zot an danze disparisyon serye, okazyonnen par bann menas imen e anmenmtan par bann fenomenn natirel. Apparently, tou dizef ti la lo lans. So, i montre nou pour dir ni sans pour sa torti ponn i pa'n gannyen. So, sa bann dimoun in touy li la, zot in kit son bann trip, lakok, e tou lavyann in ganny pran. Dan sid an zeneral, nou rankontre en pe problenm avek poaching. Me selman mon pou dir pour dir Grand Police avek son izolasyon, i lans ki nou rankontre en pti pe plis sa bann sitiasyon avek. Okenn dimoun ki ganny atrape pe fer okenn lofans oubyen avek posesyon anything pour fer avek torti, i annan en lanmann larzan avek en tan prizon ki zot kapab ganny sarze anba la. Tou le lannen nou vwar menm sitiasyon, menm konsern. Petet serten dimoun i a dir ki zot pa pe fer ase, kwa. Well, pa neseserman, akoz dan lepase Minister in fer bokou towards proteksyon nou tortidmer. I annan en ta zefor ki'n ganny fer pour enplimant lalwa, menm entansifye penalti ki vin avek sa bann aktivite. Me still ki nou war pour dir i annan enn de endividi ki pe still pran sa bann risk pour fer sa bann aktivite, menm ki penalti i ase sever konmela. E nou reste touzour lo size lanmer, kot i annan Lasosyasyon Peser Pralen ki'n ganny sipor Lotorite Lapes Sesel pour proze kot zot pou ferm en parti labe Baie Ste Anne pandan lannen, avek bi atrap plis pwason pandan letan vandswet. Sef Egzekitif Lotorite Lapes i dir ki sa i en bon linisyativ, vi en desizyon volonter sorti kot bann peser zot menm. Swivan en rankont ki ti fer resaman, sa lasosyasyon in konfirm dat pandan lannen ki sa proze pou konmanse. Lasosyasyon Peser Pralen ti'n deza zwenn mwan pase kot zot ti prezant sa proze avek zot bann manm. Zot ti deside pour ferm labe Baie Ste Anne pandan letan vann nor e ouver pour lapes letan vandswet. Zot ti osi konfirmen kote bann demarkasyon pou ete, savedir defini grander sirfas lanmer ki pou ganny prezerve. Lobzektif se pour pratik en lapes ki pli soutenab e sa i konsern selman peser ki tranp kazye. Zisteman, zot ti rezwenn resaman dan prezans Sef Egzekitif Lotorite Lapes, Ronnie Renaud, kot zot ti konfirm dat ki labe pou fermen, e sa i le 1 Novanm ki lafet Latousen e termin le 30 Avril, me pour sa lannen i pou annan en leksepsyon kot zot pou konmans en pti pe pli tar. Msye Renaud i dir menm si i annan sa dekalaz dan letan, i byen parfwa ler ou pe inisye en proze, ou fer li byen. SFA lo nou kote nou siport sa proze akoz i en bon linisyativ, parey in deza dir o konmansman, en linisyativ sorti kot en kominote, en kominote peser ki anmenn devan en pwen e anmenmtan osi i pe dir nou pour dir i kontan ed lotorite pour zer son bann aktivite lapes pli mye posib atraver volontarya son bann manm. So pour nou sa i en bon linisyativ e nou salye sa. Msye Renaud i dir ki annan lezot kominote ki'n deza mansyonn serten linisyativ ki zot anvi fer, e sa proze Peser Pralen i en legzanp ki zot kapab swiv. Me touzour nou lo kote SFA, nou dir avek zot e nou ankouraz zot ki si zot anvi fer keksoz parey, la i en model ki kapab servi. Groupe, vin ansanm, fer en lasosyasyon, e apre tou larestan lezot keksoz i vini. E fer sir ki sa lasosyasyon i aktiv. pour ki i kapab ganny sipor e ganny konfyans lezot partner ki pou anvi asosye zot avek okenn bann proze parey. Pandan sa rankont, bann peser ti repas lo sa lasosyasyon, e zot in tonm dakor ki pou annan en lagreman ki pou bezwen ganny sinyen par tou peser ki lapes dan labe Baie Sainte Anne avan lenplimantasyon sa proze. Sa proze pe ganny finansman 877 000 roupi sorti kot Seychelles Conservation and Climate Adaptation Trust Fund. De bato patrol gard lakot Sesel in entersepte de bato lapes etranze apre ki ti annan soupson ki zot in lapes ilegalman dan delo teritoryal Sesel. Ti peser lokal ki ti dekouver sa de bato lapes ki ti pe flot paviyon Sri Lanka, anviron 90 mil notik sides avek Mahé. Sa de bato patrol Sesel ki ti entersepte zot ti Topaz ek La Flèche. E swivan konsiltasyon avek Lotorite Lapes Sesel, SFA, sa de bato lapes etranze in ganny eskorte dan Por Victoria, kot plis lanket pou fer. Zot in sipoze antre dan Por Victoria la aswar e evantyelman zot pou ganny met dan lanmen SFA avek lapolis. Anliny avek azanda Linyon Afriken konsernan mouvman lib bann dimoun anndan sa kontinan, apartir le 30 Oktob sa lannen, Letiopi in konmans donn viza tou sitwayen bann pei manm Linyon Afriken o moman ki zot ariv dan sa pei. Chairman Komisyon Linyon Afriken, Moussa Faki Mahamat, in dir ki lansman sa levennman dan kapital Letiopi, Addis Abeba, ki sa i en moman vreman istorik. I dir ki an prenan sa desizyon, Letiopi pe ankor enn fwa montre son langazman ver bann prensip Linyon Afriken e osi prensip pan-afrikanizm. In osi felisit nouvo Premye Minis Letiopi, Abiy Ahmed, e osi gouvernman Letiopi pour sa mezir istorik. Departman Kiltir in lans en video avek liv pour etabli en standar lafason ki dans Kamtole. Sa ti lanse dan en seremoni ki ti fer kot Théâtre des Palmes, kot la diferan lorganizasyon ti ganny prezante avek sa video ek liv. Sa ti dan kad bann aktivite pour mark Festival Kreol sa lannen. Ladans Kamtole, ki enkli vals, kotis senp, kotis doub e plizyer ankor, ti danse dan lakour bann lerwa Lafrans. Letan bann Eropeen ti vin isi pandan lepok kolonizasyon, zot ti danse pour plizyer lokazyon. Nou bann zanset ki ti travay pour zot ti aprann sa bann danse e ozordi i form par nou leritaz. Konmela, dimoun pe dans Kamtole diferan fason. Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cécile Kalebi, in fer resorti ki lafason dimoun i dans Kamtole konmela, i pa neseserman byen ou mal. Madanm Kalebi i dir ki se pour sa rezon ki zot in war li neseser pour fer en tel liv e video, e i osi en lot fason pour promot e valoriz kiltir Seselwa. Se fer en standardizasyon ladans senp, e parti nou ladans Kamtole, ki osi nou ladans tradisyonnel. Parey ou konnen, i annan bokou varyasyon ki, pa konnen si in ganny kree oubyen in arive akoz lafason ki dimoun i danse. Me selman nou kot Departman Kiltir, nou enterese pour nou kapab tourn sa ladans ase orizinal ki nou kapab. E alors, bi sa dokiman ti pour sa. Madanm Kalebi in osi azoute ki in pran detrwa lannen pour fer en tel proze e ki i en zouti pour tou dimoun depi zanfan ziska adilt aprann byen bann lepa sa ladans. Premye dimoun ki ti annan sa vizyon pour konmans travay lo en tel dokiman ti Msye Marcel Rosalie. I ti ansyen Direkter Zeneral Kiltir sa letan, an 2010. I ti konmans met ansanm bann koneser ladans tradisyonnel, trwazyenm az, tou bann enstrikter, ti sey met zot dan en latelye de trwa zour pour kapab asize, diskite e trouv sa fason ki nou dans nou ladans senp. E alors, depi 2010, nou pe travay lo la, nou'n refer en latelye avan ler nou lans sa enn osi, ek bann enstrikter, avek bann group trwazyenm az pour asire ki sa dokiman ki nou pe prodwi i en dokiman ki tou dimoun i kapab servi. Sekreter Prensipal, Cécile Kalebi, ti prezant premye liv e video avek Minis responsab pour Kiltir, Madanm Macsuzy Mondon. Sa video ek liv i annan 10 ladans senp. Pli tar, Departman Kiltir pou travay lo en lot volim ki pou annan bann ladans komande. Sa dokiman i osi an vant. Osi dan sa seremoni, SCAA ti prezant lekol lanmizik avek en pyano. Avan terminen, nou revwar bann gran tit sa bilten. En zonm ki ti'n ganny arete an koneksyon avek alegasyon kidnapping in ganny large lo kosyon de zour apre ki ti'n ganny arete dan en loperasyon par lapolis e larme. En Seselwa in ganny kondannen 10 an prizon Kenya pour trafik drog eroin. Sef Egzekitif IDC in dir ki par 2020, tou zil IDC pou otosifizan dan lenerzi renouvlab e menm model prodiksyon lenerzi parey lo zil Alphonse pou mete lo lezot bann zil. E eleksyon prezidansyel Madagaskar semenn prosenn i enn ki pou paret vreman sere kot dirizan pei aktyel pe fer fas kont de ansyen prezidan. Vwala, se avek sa ki nou termin sa bilten nouvel pour tanto. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.